Jie waut doa hauden eene schwoare Wäakj jehaut un jie waut doa hauden wullt oppjäwen. Ekj well junt bloos sajen, Gott sajcht, ekj hia bloos to sajen, wan jie eene schwoare Wäakj haben un jie wellen oppjäwen, een Leet, daut kjeem nich, dan tus bliewen. Riet junt loos von wua jie sent un saj: "Ekj well gonen." Doot nich dan wua sitten bliewen. Lot junt nich irjentwua enbilden, daut jie sellen sitten bliewen. Riet junt loos. Wan jie woaren losrieten, eent woat passieren, jie woaren frie woaren. Amen. Jie woaren frie woaren un jie woaren nich doa sitten bliewen. Weet jie, Trubbel haben, oppjäwen wellen, Dinja, daut es jlikj de Trubbel. De Trubbel es, wan Menschen oppjäwen wellen. Wan ekj well oppjäwen, ooda een Dinkj haben, soo daut jieda eena opp dise Welt hia vondoag. Oba dee waut doonen, see sikj selfst sikj doa loten un kappen un billen, see woaren oppjäwen, dee sent en Trubbel. Oh, Halleluja. Ekj kaun gaunz kort denkjen, waut ekj hia well moaken. Jie woaren veleicht aula wundren, waut ekj hia vondoag hab. Oba dit es waut de Heilje Jeist mie jistren wiesen deed. Un krakjt soo woa ekj daut hia doonen, okay? Oh, Halleluja. Hey, ekj hab eene Zeit, waut ekj hia well doonen. Un ekj weet, John Abrams haft aul väl aun de Dach jesajcht. Daut sent see de prayer blanket. Oba dit wia nich wäajen daut, because ekj wist nich, wua ekj mie sull toodakjen. Ooda waut sull ekj äwa mie, waut et wia, un ekj, eensje waut ekj kunn denkjen, daut wia een Dach. Okay, Halleluja. Okay, nu eene Froag. Waut von Jinja, von de 12 Stekj, wort daut mieeschte, waut see dän deeden to Schaund brinjen? Un waut dee sikj mau schämen fa Menschen? Yes. Petrus wia eena, dee schämd sikj daut gaunz foakenste fa Menschen. Petrus wia eena, dee jinkj daut gaunz foakenste irjentwua en de Akj lijen. Un Petrus wia dee, wan Jesus jestorwen wia, dan säd hee: "Ekj well gonen fasten. Ekj well trigj en mien oolet Läwen gonen. Because dit halpt nuscht aun, waut ekj bat hia jedonen hab. Ekj docht, dit wudd waut doonen. Dan säd ekj, ekj go trigj un ekj well trigj gonen fasten, wua ekj ea wia." Petrus wia eena, daut wia een interessaunta Mensch. Oba ekj fruach Gott, ekj säd: "Waut es Petrus?" Because Menschen sajen väl mea aus dit. Un ekj well daut nich wajchnämen, oba dee sajen väl aus dit. Well, daut wia dän sien Charakta, waut hee haud. Daut es waut hee wia. Oba ekj well eent sajen, ekj bäd jistren, un weet jie, woo Gott mie emma räd, ekj weet nich, woo daut jeit, oba mie leet en shower bie. Du, ekj nich mea aun soo lang Boden. Oh, en shower bie, du hia Gott siene Stemm räden. Un dan säd hee bloos stell. Un daut es waut ekj jesajcht hab. Okay, doa wieren 12 Jinja. Ach, dee Maun, waut kaun ekj met daut? Okay, doa wieren 12 Jinja. Un doa wieren 11 Stekj von de Jinja, waut de Gloowen hauden. Un dit es hia een kjlien bät von äare Dach väa. Okay, wan Jesus säd, hia sellen Dinja jedonen woaren, dee kjikjen met äaren Gloowen een kjlien bät von äare Dach väa, wiels dee wullen nich haben, daut Menschen sellen an seenen, wäa see wieren. Okay? Dee kjikjen een kjlien bät von äare Dach väa. Daut es waut ekj jistren sach. Okay, de aundre, dee wieren een kjlien bät, dee sagen bloos een kjlien bät von an. See kjikjen von de Dach väa. Oba dan wia de Peter. Okay, de Peter. Dan wia de Peter, dee deed opp eemol stell. Dee wia krakjt nu aun de gaunz Dach hia. De Menschen am sagen. Petrus wia opp een Doot, waut Menschen von am sajen deeden. Petrus wia opp een Doot, waut daut loten deed, waut hee deed. Oba hee säd: "Eent well ekj weeten. Waut Jesus deed, daut well ekj doonen. Waut Jesus deed, daut well ekj doonen. Un daut woat brucken doonen. Un daut woat Menschen äwa mie sajen doonen. Un daut woat loten doonen. Un daut woat äwa Kopp ekj läajen doonen. Oba eent well ekj, waut Jesus deed." Dan wudd ekj sajen: "No, no, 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 no. Dee well nich soo aus Jesus." Wäa well noch von dee 11 Jinja opp daut Wota gonen aus Peter? Wan Jesus opp daut Wota jinkj. Jesus kjeem opp daut Wota aunjegonen, en Matäus 14, Varsch 22 wieda. Doa kjeem Jesus opp daut Wota aunjegonen. Un Peter kjikjt fuaz. Hey, daut es Jesus! Ach, du Maun, wan daut Jesus es, wan dee kaun opp daut Wota gonen, dan kaun ekj uk. Hey, hey, wan daut du best, dan saj ekj, ekj kaun no die komen, oba ekj kaun opp daut Wota gonen. Dan sajcht Jesus: "Komm." Weetst du waut? Dee wia uk krakjt doa, waut siene 11 Stekj doa en daut Boot bie denkjen deed. Dee deed sikj de Dach wajch un säd, daut es een Doot, waut es en Peter säd. Ekj woa hia toom Boot rutschen. Ekj woa han. jebät. Ekj haud nich jedocht, waut doa noch fa Wellen sent. Daut sent Wellen, waut jinkj doa unja. Weetst du, waut Menschen sajen, jo, well, dee Petrus, nich? Dee Petrus, dee jinkj doa unja, wan hee haud jo kjeenen Gloowen jehaut, dan wudd hee nich sennen unjajegonen. Weetst du waut, wan de aundre 11 Jinja hauden Gloowen jehaut, dan wudden see jewess uk sennen ut daut Boot rutjestoaken. Dee wieren Gloowen hauden aus Peter. Oba väl mol, wie haben daut Bilt oajch jeseenen, wie jleewen, daut Petrus haud soon kjlienen Gloowen. Petrus haud eenen grooten Gloowen. Daut Petrus sikj wuag, ut daut Boot rut to stonen un opp daut Wota to gonen, en de Haunt to gonen un säd: "Mie es doot, waut Menschen denkjen doonen, mie es doot, waut jana denkjen doonen, oba ekj well hia gonen." Weetst du, waut ekj jleew? Dee haft veleicht een bät kjliene Shorts soo jehaut un es doa opp Wota jegonen un dee haft jesajcht: "Mie es doot, waut jie denkjen, ekj go verwoats", oba hee haft jesajcht: "Ach, du Mensch, ekj weet nich mea, wäa ekj sie." Dan weetst du, aus ekj kjikj dan no de Welt un jeit unja. Oba weetst du waut? Petrus wia de eensje, waut dän Gloowen haud toom rutstonen. Un ekj well die vondoag sajen, wan du hia bennen best, wan du dee best, waut sikj woat woagen ruttostonen, wan et kjeen aundra rutstonen deit. Du woascht sajen: "Ekj well miene Dakj wajchnämen, soo daut Menschen woaren mien Gloowen seenen", dan woascht du, eena dee woascht du doonen. Menschen woaren äwa die lachen. Lot mie dit sajen, Menschen woaren äwa die lachen. Wan de Menschen noch nich haben äwa die jelacht, dan hokst du noch emma unja diene Dakj. Dien Gloowen, du hast Gloowen, oba du hielst mau een kjlien bät väa. Ekj hop, daut sitt kjeena nich, waut ekj von Gloowen hab. Dee säd, ekj hab hia 5 Moonat bie dise Oabeit jeschauft un ekj hop, daut weet kjeena aun, daut ekj een Christ sie. Because wan dee daut woaren, dan woaren dee äwa mie lachen. Wan dee daut woaren, dan woaren dee mie nich jlikjen. Wan dee daut woaren, dan woaren dee mie utlachen. Weetst du waut? Dan woa ekj daut mau wajch un dan saj ekj, daut es doot, wan dee mie utlachen doonen. Daut es doot, waut dee von mie sajen doonen. Oba ekj woa nich stonen, ekj woa wieda gonen. Waut woaren de Menschen von die sajen, aul diene Frind, wan du woascht aum Boot sennen un du woascht aum eent hieren, daut es aum Boot gonen, du stapst rut. Woaren aule äwa die lachen. Wan du noch unja gonen deist, jinkst eensje, dan jinkst unja. Waut woaren dee äwa die sajen? Waut fa kjlienen Gloowen du haudst, daut du woascht unja gonen. See aula woaren sikj nich woagen rut to stonen. Un du woascht jo rut stonen, dan woascht du unja gonen, veleicht noch eensje wieda. Dan woascht du jeholpen woaren. Dee woaren bloos kjikjen, waut du nich jedonen hast, enne Städ waut du jedonen hast. Oba lot mie dit sajen. Woone Jinja haft gaunz mieescht beschräwen, waut Gott derch dän jedonen haft? Derch Petrus. Petrus wia Doodes aun. Krakjt daut, waut Jesus deed. Wuarom? Wiels hee jleewd, daut hee kunn krakjt daut doonen, waut Jesus deed. Nich eena von de 11 Stekj wuag sikj doa rut to stonen met daut Boot un jleewd, daut hee daut kunn doonen, waut Jesus kunn doonen. Oba Petrus säd: "Ekj jleew daut." Nich daut. Un Petrus wia lota Doodes opp, dee heeld Kranke, dee waut kjräplich wieren, dee heeld. Wuarom? Wiels hee jleewd daut. Hee haud opp daut nenjesat. Un hee sajcht, daut es mien Doot, wan Menschen lachen doonen. Petrus wia dee Jroots, wan dee aula schrieen deeden un woo wieren jäajen, dee stunt opp eemol met Moot to aunfangen to prädjen. Un säd: "Dit es jenuach, Junges. Hey, nu Jroots. Du komm." Dan doa prädjen mau 3000 Menschen, dee säden: "Es Tiet, daut jie omkjieren doonen. Daut jie von june Sind omdreien doonen." Wan dee von de Sind wieren omjedreit un deepen, leeten sikj 3000 Stekj deepen dän Dach. Dan wua wie aula wellen sennen, nä? Krakjt soo. Dan wua wie aula wellen, daut dit sennen, es dis Brooda, wua wie sajen, wie wellen daut seenen, daut 3000 Menschen sikj een Dach loten deepen. Oba eent, wua wie de Dach haben. Ekj weet gaunz jewess, wäa von dee dit woat aunnämen, dee woat jeschenkt woaren. Un lot dee mau dise Wäakj äwa die lachen. Lot dee mau. Finj mol ut, waut daut jeit. Nich du, du woascht doa hangonen un seenen de Trubbel to moaken. Oba lot mie dit sajen, wan wie von Jesus räden un von ons Gloowen well utläwen, dan räden see, dit es de gaunz funnysta Mensch, waut et jeft. Un woo äwanemt dee sikj daut? Un woo well es ons dit? Waut fält dän? Ooda waut es dit? Oba lot mie dit sajen, wan dee woaren en Trubbel sennen, dee woaren krakjt weeten, waut de gaunz funnysta Mensch es. Dee waut de gaunz besätenste es un dee waut de nuscht jleewen, daut nuscht met dän aunhoolen, un en däm woaren dee komen no Haup. Un du woascht de Welt em Schedren moaken. Un du woascht de Welt em Schedren moaken em Nomen von Jesus. Oba wie wellen nich de Dach aufnämen un noaktich sennen, nich? Soo väl, wan wie nich noaktich sent fa de Menschen, waut von Gloowen wie haben, oba wie wudden jieren wellen seenen, daut de Doode sullen oppstonen. Wie wudden jieren wellen haben, daut de Kranke sullen jeheelt woaren. Krakjt aus disen Brooda hia es. Ekj hab mearemol fa disen jebät un hee steit opp un hee kaun noch nich gonen. Un weetst du waut, wan Menschen äwa mie lachen doonen un sajen, dee woat nich gonen, weetst du waut, ekj woa nich oppjäwen, bat dis Brooda woat rannen. Ekj woa nich oppjäwen, bat dee woat rannen. Oba weetst du waut, ekj woa brucken? Dis John sien Nomen woat ieescht to nuscht woaren. Nu woat Jesus sien Nomen to nenkomen. Menschen, dee wellen Heilunk seenen, oba dee wellen nich selfst to Schaund gonen. Menschen wellen haben, daut Doode sullen oppstonen, oba dee wellen nich to Schaund gonen. Wie motten to Schaund gonen, soo daut Gott kaun veharlicht woaren. Amen. Un wan wie nich reed sent, om to Schaund gonen, dis eena sajcht, dis dee, dee haud soo sea jejleeft, daut de Heilunk passieren deed. Dan foat hee en Altenheim hia un soo, dan bät hee fa eenen, un dan steit hee opp, un dan wada es hee oppjestonen, un dan plumpst hee aun de Mensch. Un weetst du waut, de Mensch sajcht, ekj woa nich mea fa Menschen bäden, because ekj hab Gott to Schaund jemoakt un mie to Schaund jemoakt. Weetst du waut ekj well sajen? Wan du soon stolt Mensch best, waut du jleefst, wan eena Haunt kjemt, dan best du aul ut. Dan lot mie dit sajen, dan woascht du nich seenen, de Kranke jeheelt woaren, un de Doode oppstonen. Ons mott daut een Dunk sennen, wan ons Nomen opp dise Ieed aufjelascht woat. Wan ons daut nich mott een Dunk sennen, dan woa wie een freschen Nomen opp dise Ieed kjrieen. Un daut woat sennen, wua Gott haft oppjeschräwen. De Mana, wie wellen väl Mana seenen, krakjt aus Petrus un Daniel. Dee sent hia nich oppjeschräwen. Un wie wudden sajen, oh, dan mucht ekj doch soo wie een Petrus sennen. Dee haud soo väl Gloowen, dee deed soo väl Dinja. Mucht ekj doch de Paulus sennen. Dee haud soo väl goode Dinja jedonen. Oh my goodness, wua wie nich wellen de Paulus sennen. Wan de Paulus hia wudd vondoag hia en Korridor auleen komen, wudd en Kjoakj nenkomen prädjen, weetst du waut, ekj jleew, dee wudd siene Hoa rieten. Un sajen, wua sent dee Junges jebläwen? Woo jleew jie noch ut de Bibel to läsen, waut ekj hab oppjeschräwen, un sajen, ekj well soo sennen aus de Paulus? Oh, bie Hessa Kopp rut, Junges, un schaufen gonen. Daut es waut ekj jleew, waut Paulus wudd doonen. Menno Simon, dee wudd sajen, Menno Simon, ekj sie eena von de Nokomende. Weetst du waut, ekj jleew, Menno Simon, dee wudd sikj fresch aunjekjleet, wan dee wudd väakomen un daut seenen, wua daut dietsche Volkj wia jebläwen. Oh my goodness, wie haben vondoag, wie haben soo kjlienen Gloowen aun soone Menschen un wie woaren soo leicht aufkjikjen aun soone Menschen, oba wie wellen nich seenen, waut dee ieescht nenjeseit haben. Dee wieren utjetrocken von Menschen met äa Gloowen. Dee wieren een Dunk, waut Menschen denkjen, daut es nich een Gottesmaun en dise Welt, waut ekj jeseenen hab, jehieet hab, waut haft Wunda jedonen, waut Gott haft jebrukt opp dise Ieed, wäm dee nich haben utjelacht. Wäm dee nich haben jesajcht, daut wia von beesen Fient. Wäm dee nich jesajcht haben, met dän, dän hool ekj nich aun. Waut ekj vondoag mott well sajen, wan wie ons oppdakjen, wan Menschen waut emma dee sajen, wie gonen nenn, wie sent tru. Wie doa, un daut es jo mie, wie von Aunfank docht ekj, wan ekj oppjedakjt wia, ekj mott aulawäajen prädjen. Oppjedakjt meent nich aulawäajen prädjen. Oppjedakjt, daut meent sennen, du best wäa du best. Amen. Un du best. Wan du irjentwua aulawäajen best, dan best du uk dee, waut du tus best. Wan du aulawäajen wua best, dan best du, du best een reina Mensch. Du best nich irjent een aundra Mensch. Un du opp eemol irjentwua han kjemst, ekj weet, eemol, vondoag fruach mie noch eene Persoon. Un, woo kjemt daut, daut jie no Mexiko sent jekomen? Waut es daut? Weetst du, wan daut dan een Christ es, dan es mie daut leicht to sajen, Gott haft jesajcht. Oba wan daut dan nich een Christ es, dan wudd ekj well sajen, wäajen mie daut jankat. Okay? Because ekj wudd nich wellen mie gaunz aufdakjen. Because ekj well gooden Nomen haben bie dee. Dee saul jleewen, John Paul es een feina Mensch. Oba weetst du, waut ekj dan mott sajen? Dan waut ekj dan mott sajen, de Herr haft jesajcht, wie sellen hia aunkomen. Latst eena roopt mie un sajcht mie, jo. Un ekj weet nich, ekj jleew, hab noch kjeenmol eena soo väl waut jefroacht, aus wuarom sie jie no Mexiko jetrocken. Väaje Wäakj fruach mie wada eena, wuarom sie jie no Mexiko jetrocken? Un säd ekj, because de Herr säd, oba wie haben daut veleicht mol vetalt. Okay, dan wia daut ut. Wie vetalen nich wieda. Dan durf ekj nich noch lang met die vetalen. Kjikj waut aundret dan, kjikj wieda schaufen. Weetst du, woo es to vetalen, haust nich to Enj. Weetst du, waut maun doot sennen? Wie wellen sennen, wäa wie sent, un ons bennen, soo daut es con Richo. Ekj wensch, ekj wia aulawäajen soo, ekj sie nich aulawäajen soo. Un ekj kjikj bowen to prädjen, oba weetst du, wuarom ekj to prädjen doo? Wiels ekj well soo woaren. Yes. Un ekj woa soo woaren em Nomen von Jesus. Oba daut es waut wie motten bekomen. Aulawäajen wua wie sent, wie motten oppjedakjt sennen. Daut wie sent, wäa wie sent, wäa Jesus sajcht, wäa wie sent, un wäa wie sent, un wäa wie sent, un wäa wie sent. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Daut Läwen woat veendren, wan wie daut jleewen. Amen. Wie gonen no daut un wie stonen no daut un wie jäwen nich eent auf, em Nomen von Jesus. Wäa es aula met envestonen? Amen. Halleluja. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Woo! Junges, Junges, ekj jleich daut em Himmel, wan jie opphäwen. Dan, because jie Junges, jie woaren dise Welt em Schedren moaken. Jie mank de Jugend, jie gonen un sajen, ekj sie, wäa ekj sie, un ekj woa nich een Zoll biejäwen. Halleluja. Woo! Woo! Oh, man, daut jeit scheen Läwen. Jo, un dan soo well noch väl lenja. Un doa woat noch väl passieren. Oba wie brucken daut, wie woaren sajen, jo, daut es een Dank, wan äwa die lachen dan. Noch eemol sajen. Daut es een Dank, wan äwa ons sajen. Daut es eena, säd to mie, sajcht, weetst du, woo väl dee äwa mie jerät haben? Un du best een Christ? Jo? Un du, woo väl dee äwa die jerät haben? Okay. Waut jleefst du, woaren äwa die räden? Kaun jie vestonen? Like, wan jie dan een kjlien bät nodenkjen, de Mensch sajcht, wan du wist, woo väl dee äwa mie jerät haben, daut es eena, säd, waut dit sajcht, wan du wist, woo väl ekj hia derch Kjoakjen derchjegonen, dan wudd jie daut doch uk jaumren äwa mie. Oh, oba daut wia soo trurich. Un dan, weetst du, dan jinj wie derch väle aundre Dinja aus aul daut, waut wie derchjegonen. Dan kjemt eena mie un dan sajcht hee, John, nu woascht du weeten, waut ekj sie derchjegonen. Ekj saj, waut? Dan sajcht hee, daut derch de Kjoakjen derchjegonen. Ekj saj, daut hab ekj vejäten. Ekj saj, ekj kaun mie trigjdenkjen, waut doa es jegonen. Oba ekj saj, ekj hab losjeloten, ekj ran verwoats. Un dan motst du nich sennen soo schwoa derchjegonen aus ekj. Oh, oba daut wia trurich. Weetst du waut? Wie sellen nich aundret expecten aus een Staut von Christen, waut wie woaren vefolcht woaren. Daut Menschen äwa ons lachen, un Menschen äwa ons sajen. Wan een Mensch äwa die irjentwaut schriewen deit ooda sajcht, wäa du best, doo die daut nich soo schwoa met moaken. Sie mootich, go verwoats. Oh, Halleluja. Halleluja. I don't know, aus ekj somebody hia von dee un dan räden, dan woat et jleewen. Jleeft daut irjentwäa? Yes. Okay, dan woa wie daut nich jleewen. Dan woa wie Brooda sennen, dan woa wie nenstoppen, dan woa wie gonen. Wan Menschen woaren juchen, dan woa wie met dee toop juchen. Wan Menschen woaren roaren, dan woa wie met dee toop roaren. Amen. Wan Menschen woaren fluchen, dan woa wie dee säajnen. Jo. Wan dee woaren fluchen, dan woa wie dee säajnen. Wan dee woaren roaren, dan woa wie met dee toop roaren. Wan dee woaren lachen, dan woa wie met dee toop lachen. Em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa disen Owent. Ekj dank die fa waut wie woaren nich eemol oppbäden. Un wie nämen onse Dakj von ons loos, ons Gloowen woat oppjedakjt sennen. Ons es daut een Dank, waut Menschen sajen, no, oba waut sajchst du, Herr, wäa wie sent? Waut sajchst du? Un daut es waut wie motten sajen. Jo un Amen, un daut es waut dien Wuat sajcht. Un wie stonen opp daut. Un aul dit waut vondoag es jesajcht worden, ekj bäd bloos, aules waut von Menschen es, daut woat wajchkloppen, un waut von die es, bäd ekj daut daut woat en de Hoaten bloos deep nensinkjen, soo daut nich eena woat kjennen loskomen von doa. Dee woat daut eefach aunnämen un dee woat daut fausthoolen un dee woat daut utläwen, soo daut du woascht veharlicht woaren, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut wie sent Kjinja von Licht. Un daut woat rutdachen. Wie woaren schienen en de Diestanis. Kjeen aundret kaun en de Diestanis een Unjascheet moaken aus een Licht. Dankscheen, Jesus. Un ekj dank die, waut en dise diestre Welt du ons jeschekjt hast rut, toom een Unjascheet moaken. Halleluja. Du best daut wieet, Jesus. Thank you, Jesus. Amen, amen, halleluja. Yes, halleluja. Wie woaren noch wada eene goode Tiet haben, un hast nich soo lot jeworden, because eena es fein, oba wie nich aun Tiet jebungen sent. Amen. So, un wan irjentwäa well Jebäd haben, siet opp fa, waut wie daut doonen, wan irjentwäa well deepen, wie kjennen Boot von Wota schälen, kjennen deepen, ooda irjent, wan emma wie opp sent, dan woa ekj bloos oppmoaken, daut wie weeten, wie sent opp fa Jesus. Amen. Un daut es nich fa ons, daut es fa an. Un soo, wan jie irjentwoo noch Froagen haben, ooda jie wellen noch wieda, well wie bloos goode Jemeenschoft haben, un Koffe haben, wie woaren Snacks haben, un bloos wieda eene goode Tiet haben. Amen? Amen. Jo, un aule waut hia jekomen sent, dankscheen fa komen. Well wie bloos mea Menschen enloden, because eent, daut näakjste waut wie woaren doonen, wie woaren bloos bäden daut de Grenz woat jrata woaren. Un wie nich woaren en Jebäd nämen, wie bäden daut de Grenz woat jrata woaren. Halleluja. Un daut woat passieren, dan woa wie noch eene jratre Harlichkjeit seenen. Halleluja, jo. Gott es hia met junt, wie jlikjen junt aula.